Komisaun A Parlamentu Nasionál hamutuk ho Ministru Justisa no Prokuradór-Jerál da Repúblika halo audiénsia públika kona-ba lei krime sibernétika. Kinta-feira, loron 3 fulan Abríl ne'e, Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu lei konstitusionál realiza audiénsia ho Ministru Justisa no Prokuradór-Jerál da Repúblika hodi ko'alia kona-ba prosesaun polítika lejizlasaun ba oin hodi introdús lalais lei kriminál sibernétika nian. Tanba tuir Ministru Justisa, Sérgio Hornai katak iha era dijitalizasaun ohin loron, la iha ona barreira atu halo impedimentu, maibé nu'udar Estadu soberanu presiza redefine polítika liberdade ida-ne'e. Forma ida ida-ne'e ita-boot sira, ita hotu-hotu aseita katak ohin loron dijitalizasaun, ita la iha ona, la iha barreira para atu halo impedimentu ho evolusaun dinámika mundu teknolojia agora, ita hotu-hotu uza internet. Maibé ita mós presiza hanesan Estadu soberanu, ita presiza redefine ita-nia polítika liberdade ida-ne'e para atu labele buat ida kebablasan, ho finalidade ida katak ita tenke mai ho hatuur hanoin boot ida katak teknolojia ho internet ne'ebé maka mais avansadu tenke iha ninia benefísiu ba iha interese bem-estar públiku ninian. I mais la'ós atu mai destroi fila fali, ka atu perturba fali ita ninia orden públiku Estadu. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u hanoin ita troka hanoin ba malu, hanesan governante ezekutivu, ho Parlamentu, para atu haree took projesaun polítika lejizlasaun ba iha oin. Será que ita bele introdús lalais hanesan lei kriminál ba iha sibernétika ninian, krime sibernétika ninian, no mós ba iha oinsá mak ita atu proteje para atu bele ita uza internet karik, buat sira-ne'e labele sai kontein sira ne'ebé mak la importante, la fó nia efeitu negativu ba iha ita ninia sidadaun sira, liuliu ba ita-nia joven sira. I tenke iha mós iha responsabilidade ba ida-ne'ebá. Ida-ne'e mak ita troka ho distintu deputadu sira, liuliu iha Komisaun A, ne'ebé hanesan Ministru Justisa sai hanesan parseiru ida metin ho órgaun Komisaun A Parlamentu Nasionál ba diskute kona-ba Konstituisaun, lei, no mós iha kestaun administrasaun ba. Enkuantu Prezidente Komisaun A, Deputadu Patrocínio Fernandes afirma, komisaun bolu órgaun ezekutivu sira-ne'e halo audiénsia hodi ajusta ho governu, tanba presiza tau prioridade ba lejizlasaun nian, hodi reforsa autór judisiáriu sira. Lei barak loos, Parlamentu nia servisu ne'e kona-ba lei, barak servisu kompeténsias ida mak ne'e atu halo lei, ne'ebé la identifika dehan loron ida atu diskute kona-ba lei saida, loron ida atu diskute kona-ba lei saida, mas mai para ho ajenda atu ita bele ajusta ho governu, hodi haree katak ita presiza atu tau prioridade ba lejizlasaun saida-saida. Ita identifika, halo diagnóstiku ruma para haree katak ita-nia situasaun, ita-nia nasaun presiza tan saida para atu reforsa ita-nia autór judisiáriu sira para atu halo servisu. No iha audiénsia ne'e relata mós kona-ba medidas importante ba Estadu, no hanesan governante, no órgaun fiskalizadór, bele ko'alia situasaun polítika, inklui situasaun sira evolusaun lejizlativa balun. Ne'ebé bele troka no mós buka medidas oinsá maka bele haree hodi haforsa liután lei estruturante sira, i mós atu fó kbiit ba autoridade judisiáriu, tantu iha órgaun polísia kriminál no autoridade judisiáriu nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.